drastal na híana Roisin Oscail na Héireann Gailge chun Oras Diploma agus na daimh híanamh agus is an sin a bhuaile mar lena chéile agus tá an chuirdiúil ó hinna le agus heasta go gach rá a bhuí ar Roisin agus cóhhardagus a rálaí freisin enough is I meas cóirde atá sin atá míid enough agus heasta go cóhhardagus a rálaí tá sé suúla páiste leog ar an cairí agus tá anadógar agus Roisin agus brimid ar fád is súil go mór leis an Gaeilge go beag leis an Bunaí cheann hasaníthe a chuirde tá muid súil le cíle a Christian níos déanaí is social freisin agus arís má tá aon ceis nó aon ábhar cainte ná bíoh aon ábhar tacht chumréon Roisin agus ceiste chuirí agus féin ceirú le aon leis éachtaí gur míle